Bhfuil tú an sinna Anthony chunastá. Tá mé an seo gur mágad. Ítach má agus bhfuil is gur míle mágad as an gléiche go mar tuisegum go bhfuil tú Harbheith an óthach mar tá an channel an féile ag tosú a nucht díreach. Tá agus I gréitá inis Anthony siúta an tríochadú féile inis. Well, bhí mé cur nóchadóráid. Dó créta, cur mé an ceis sin ar Jonathan lum sa siúdio, ceap mé se fethe blian, but níos fuide siar, có siar. Tá muid nídig nóchadó, se. Nóchadó. An trochadú Dó féile créta. inis im líana. Tá sé dó créta cearca leor. Ítach má. An é seo an céad cean ar Zoom nó riftu ar Zoom an urig freisin, bhí? Bhí muid réile Bhí muid géirí a bheith chugar go lá na námadán agus is féidirlín ar go leor cúisinaí. Bhí muid réile le ruíine an nora ach an sin beidir caicís ribh bhí aring gachar a chur ar athló. An déon glas. Muid rudí ceir go leor i rihan níos dearnaí sam líon ceir go leor seachas mí Aibran. Se mar ní raibh an taithí go bud inis tá taithí ar gacéine ag Zoomáil tá inar sanólathe ag an am seo. So cad a bhééis asúla an ucht Anthony? Well, bei sesiún or aníochta ar Zoom an ocht in éondí leis an bobbal or aníochta an ggólín. Oh, se. Bhín an ggólín arsúil gachií a híine ar éonchama ó hosig an ruúdseo freisin. Bíon. Agus táid in éondí lob sin an ocht beag sesiún dáhanga chóir aníochta arsúil an ocht. In éondí leis na daine víns ag an ggólín go hondúil, agus bíon daine an as chuir ceart gan dain inis. Oh, ja, bíon. Ag an sesiún sin, bíon se. Agus sin buntáiste de huiseigen don díon glasáil ar bhealach go bhfuil daoine. Well tá an ceart go leis an ruúdseo leis na sesiún seo in ar Zoom. Now ní hé go ddíireach an rud céine no. sé bheith ddíireach mar an ggéine. Ach mar sin hain táid trééis pobl a bhád níos lehanne a rihins agus a bhela. Agus chuireach sé ionta sort daoine America tá casa ó an Gaeilge agus rudí mar sin freisin. Tagan si ag na sesiún. So is leis an ggólín a bhééis mu a nocht. Éintach. Bei sesiún eile agin do rií fásta sní hamarach freisin ar Zoom chumá céine, agus bei sesiún san éarnáin agin hamarach ag go tríoch go speisialta le haipáistí. Le lei mé sin a bhí anna himime gomar sin swin an bhá go méid an céadglún eile mar a d'irfá dula daithí ar an éacht ar an channels, Se agus bhfuil is go rudile atá seachta seo freisin ná go bhfuil go leor físeáin dénta agin inis. Ó se. Sé sin tá chulaganna gona daoine a bhééis agin mar íonaí ag an deire seachna seo trééis físeán garda a dhéanamh doing ag móine óráin. Ó go má. Tá óran na bháin ach cean gona físeán seo. Tá siad ar fád tíar nasce ar an tívéid línatá agin seannos.ie SEANNOS. Seannos.ie Séir nasce. Séir nasce ní gá chláú donna ceartlan na mar tá si sin raibh hafada agus is fís an iad fé le fechan ar 5 uair más maile. Ó go bra, agus tá siad ar fáil ar an síomh hena féin. Na sesiún Zoom ar nó ní féidir ach méidir a daine a bheith ontú, so caithe gachlan na chláú donna sesiún sin, agus is féidir tá si sin an éasca just línan tú isteach an nascatar an sívéidirlín atá agin agus jóí tú cód leach ag an Zoom agus bíon ar nóí rudí leis na páistí caiig tiismthir a bheith in éondí leis na páistí ag an sesiún sin. Ach tá si sin tá na físeán sin ar fáil ar an sívéidirlín ón tatan caite, so gur féile leis na páistí beidir an tóran nua a ólam i rinne seachtainna seo le bheith réid do máire. Le bheith réid cinnte, Cad é an síomhríis Anthony Tabrana? www.seannos SEANNOS níl fadar be, agus níl ceann litir just seannos SEANNOS.ie. Go bra. Agus tá ar na físeán seo tá mar tá ó an áhúine ó an bháin áhúine nach ceannach tá siad gear go leornis agus tá na focail benór an ar an scáil na naceleo. Well sin táhaach mar uanta tá sé sin cabhrín sé sin le dtíine. Ní gá éidir na bheith búra bhfuil dóhann gaige agam nó nachhfuil beag mar be cabhar ar fáil insan Gardlan é hain beag na focailin sin agus nódí sin ar fáil. Se. Na bhfuil éon béimar commórtas nó bhfuil sin. Níl an tainrud atá geiste gin in go meach seansig daoine just taine bhhaintas géisteach le hóra agus a casa óran sinna méid. Uanta domsa. Ní bhí éon commórtas. No sin a bhd níos fearr, But fadó bhí gradam nó dúis de haiséigen ag an deire nach míoch.
Well, agus tá sé sin an imlíana freisin. Brunam with gradam hanos kuslifa gach plian. Sinné. Agus mudtá a geis leis an gradam sin tá pí jazz dealvadorachta in sin agin ach an mudtá a geis ná gurwailing buchas a gháile daoine nó almost a húirt do chuoine áid ná meas a hashpoint chuoine áid táéis beidir rudicín le a dhéanamh waheile saibbrú a dhéanamh an tradiisiún ó an níocht sin gaige. Harna blianta agus déanamh duine a bháineh a gceist beidir gur óraní tá an ó beidir nach óraní ach duine táéis ó an de bhhailú nó beidir grúpa pobl daoine mar hapla runmuid gradam hanos go slifa blian amháin fubal óraníocht a thuirí. Se an thuirí. Mar tá pobl daoine an sin seachas duine a bháin a fiocach. An pobl i gcuitine a fiocach. So an líana táid chun an gradam a runna an ólín. Maar on tús fad na a buniu seanos coslifa ní ag nó chodó hug an ggólín an pobl óra níta sin takeíocht doing. Takeíocht airgid agus takeíocht go leor bailí eile agus ó hinne le tá si de caúling agus túr takeíocht de doing it. Ach fiúháin iad hain ar a buniu an ggólín in ní ag 16 sin nos cin cecha blin ó Curú fáilte rih or an níocht an gaige instant bubble or an níocht sin ón tús. Agus is mailing an tahananta sin a húirt dóibh is na daoine a hagans agus tá daoine mar a bhín sa casa béle a táéis or an gaige ólam tuisc seanos go slifa an agus bín muide bín na daoine hagan ag seanos go slifa chuann siad spéisiins na háin atá ag na daoine hagan ag ngólín chumá chéine. Ítach má. Well meid tú ghlachapá tú hain beg cinnte. Well, is be me an no mar RT a quid gan rudi sin be mu déanamh na session sin bio agus is me hain go príomh bheith sa play leis na pátí in san níornáin de go brav tá agsúla sin bhí sé sin ionintach an orí inis hí hartar 60 pátí asáí agsúla sa tír. An raibh ionintach ar fád. Bhí chu sé iontas ring a méid daoine bhí an. So bhí sé ionintach má agus nóí Canan siad an tóra nua atá fólam tá acup beidir ach tá si duna ein or an eile atá acup a chasa freis ó pí ceáile hennim. So tá go leor go fphobal le lia bhfuil gaige acup mar atá táige le glán le gaige. Agus leis an gailscoíocht. Na gailscon agus na pátí sin atá dáigeal le gaige tugad sé seans dóibh pátí eile eáil agus ó an nua ólam agus an pí ceáile tá acup a hennim nó ginn bhí se go háling an noí camera. Tá ag súla mórla sin bhfuil sin go bra anna gur mágad tásúlagum freisin go méid an nuchtagus íthharn beg si fao lán se. Nuchtagus íthharn go na daoine fásta and then Iarnán duna pátí cha gachtain na chlárú don na sesiún Zoom so tá sé sin géidir bheith an cha tú chlárú leis an gód leis an nasca áil teachta seach agus ar nó i cáid a bheith cuaach go special leis an rud leis na pátí nach féidir le daoine teachta seach nach bhfuil lehanana going orthú nó agus na rudí sin ar fad cáid a bheith rudí mar sin a chuineáil sláánsáhaid le léhananta seo. Well tásúlagum go náir go gealah agus go méid sibh arás an blion se cuaing beidir i Hughes nu bio seachas ar scáán. Well tá inis go bhfuil tí Hughes in is dúnta ar fád in is farir. Well, go Joe. Fása. Farir agus sin takeíocht doing it. Owen Gade blian camera. Michael Hughes a héine tá imi ar lína féringe agus Martin Hughes a whack. Chuirsid an áit ar fáil doing own tús ar fád. So bhhailm is dói buchas a go bhhail op siú agus gach ra. Ri Martin a hain níl sem ketá siúlaige in is. Agus ar nóí an choirle alí na hugan oríocht doing leis na chur siúl. Agus na daoine hagan ag na rudí báling buchas a bháil. Siúd ar nóí freisin. Ok, Anthony, bhfuil an gur mí mágad as an caint sin, agus go neirí go geal a nucht agus amórach. Gur mí mágad? Right, slán is, slán. Sin antanis agus mar dúir sé seanna T Hughes dúnta ní ra vis go an é sin an déon glasáil nó well blian beidir go si dúnta ar fá blian an í féidir sinú fásach sin áit lánach ceol na carraach le tru a blian fe
Anyway, a nocht mar dúirt sé seanós cos lifa.